Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗрӳ тапхӑр пырать. Сенаж, силос янтӑланисӗр пуҫне пахча ҫимӗҫ пухса илеҫҫӗ. Куславккасемпе Красноармейскисем пӗтӗмпе 20 гектар ҫинчен пуҫтарнӑ та ӑна. Сухан вӑрлӑхне паян Патӑрьел тата Комсомольски районӗсем 202 гектар ҫинчен пӳлмене кӗртнӗ. Пӑрачкавсем шӑпкан курӑкне 50 гектартан 20 тонна пухнӑ. Уй-хир карапӗсем хирсенчен каймаҫҫӗ-ха. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене районсенче 1000 гектар ытла ҫӗр ҫинче ҫулса пӑрахнӑ. Вӗсенчен 900 яхӑн гектарӗ – тулӑ. Ку ӗҫе Вӑрнар, Канаш, Красноармейски, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Елчӗк районӗсенче пуҫӑннӑ. Елчӗксен ҫулнӑ лаптӑкӗ 70 гектартан та иртнӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 322 гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Кунта ҫӗрпӳсене палӑртмалла. Вӗсен кӑтартӑвӗ 150 гектарпа танлашать. Республикӑри хуҫалӑхсен пӳлмисене 900 тонна ытларах тулӑ кӗнӗ. Ҫӗрпӳсем, Красноармейскисем, Елчӗксем хальлӗхе малта пыраҫҫӗ. Тулӑн вӑтам тухӑҫлӑхӗ 28 процентпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.